Azul, ansuf yes-wen, ansuf. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer weɣmis-agi n tmeddit n wass-agi n 25 meɣres 2020, anda ad d-nawi ɣef waṭṭan-agi n coronavirus neɣ Covid-19, anda yeffeɣ-d un bilan ajdid n wid i yuḍnen, yeṭṭfen aṭṭan-agi-nni, i d-yeffɣen s wudem unṣib di srabes n ddewla, i d-yeqqaren belli wwḍen tura akka di tmurt n Lezzayer azal n 302 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan-agi-nni, watnad ttdawin di sbiṭrat n tmurt. Gar-asen 150 di lwilaya n Blida weḥd-s, presque, donc, presque la moitié parfaite, akken qqaren. D acu kan, qqaren-d belli 24 n wid iduwan ffɣen-d ass-agi-nni, ḥlan, d acu, ass-agi-nni ulin s waḥed n 38 imuḍan ijdiden, confirmé les analyses fell-asen. Donc, d wakini c'est un bilan i d-yeffɣen, i d-yeqqaren akkenni diɣenni wid yewwḍen leɛfu Rebbi ulin di 19 ar 21 tura, mmuten, wwḍen leɛfu Rebbi sin yemdanen, yiwen d argaz 42 lesna di leɛmer-is, d tama n Tipaza, ma d wayeḍ d tameṭṭut n 58 iseggasen di leɛmer-is, tama n Qsenṭina. Ad d-nesmekti kan di 21 imuḍan, 21 n yemdanen akken yewwḍen leɛfu Rebbi, tmanya di lwilaya n Blida. D waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka s lɛejlan tameddit-akini i d-yeffeɣ wayakini, dayen, donc, yettali, mazal yettali le nombre, yettali leḥsab n wid i yuḍnen daki di tmurt-nneɣ. D acu kan ayen mahat ara iqerɛen aṭṭan-akini, d tiɣimit n yemdanen deg yexxamen-nsen pendant une certaine période, ad truḥ deg 14 ar 20 wussan imahat, ar 15 wussan, bac aṭṭan-akini ad yemḥu deg iberdan, u bac diɣenni wid ihelken ad d-binen, wid i yeḥlan ad d-binen, wid ur yeṭṭif ara ad d-binen diɣenni. Donc, voilà, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ tameddit-akini. Llant kra leḥwayeǧ nniḍen i fin nebɣa ad d-nawi, ladɣa akka d-twalim tameddit-akini, ma tebɣam ad d-twalim akka i ttṣawṛ-akini temdint n Tizi Uzzu, tameddit-akini, akka tettwalim, yeffeɣ-d yiṭij, kra, yeffeɣ-d akkagi yiṭij, meɛna d acu ara d-nini, semmeḍ lḥal, semmeḍ lḥal, u yetteddu-d usemmiḍ deg wussan-akini zdat-neɣ. Akka tettwalim d Rǧawna, taddart n Rǧawna d asawen-inna, ma d dakini, donc akkagi, ma d dakini iwsar, akka d-tettwalim dakini d talemmast n temdint, anda d asemmiḍ, semmeḍ lḥal, xas akka yettbin-d ass-nni d iṭij, meɛna semmeḍ lḥal, semmeḍ lḥal s waṭas. Aṭas leḥwayeǧ i d-yeffɣen akka di Facebook, ma tebɣam ad d-nesmekti kan, ass-akini di tama n Tadmayt, akka d-tettwalim di tteswira-yakini i d-tewwi Radyu n Tizi Uzzu, donc yeffeɣ-d usali neɣ lexbar belli le marché couvert, le marché de gros i xedmen dinna de façon informelle, ɛla kulli ḥal, deg ubrid n tmacint akken s-qqaren, amkan-nni ass-akini hudden kra n lmaḥellat dinna bac ad kksen amarci-akini de gros i d-yettwaxelqen dinna, axaṭer ɛla ḥsab kra n yisallen qqaren aṭas leḥwayeǧ n diri i d-yettawi di lǧerra-ines. Tteswira-yakini i d-tettwalim akkagi, yiwet n taddart dakini, donc di tama n, amek i s-qqaren, di tama n Ɛin Zawiya, d taddart Katinja i d-yesnulfan yiwet lmaḥel, xedmen yiwen n lmaḥel anda d-wwin sselɛa, wi bɣan ad yaɣ, pratiquement, bla ccek, mačči bac ad rebḥen i t-xedmen, bac ad fasilitin i leɛbad, ur ttdiplasin ara wanda nniḍen, ad ruḥen kan dinna i taddart, ad qḍun, ad d-awin ayen bɣan d lxeḍra, akka d-tettwalim dakini, c'est une bonne chose, donc mačči bac ad xedmen le commerce, xedmen-t bac pratiquement imahat akken ad t-id-awin ad zzenzen, lmuhim ur tteffɣen ara, ur ken-id-ttawin ara aṭṭan anda nniḍen. Voilà, donc d ayen lɛali, u diɣenni di tudrin yettkemmil aṭas imekwan anda xeddmen des barrages sanitaires, bac akken mačči wi ɛedda kan ad ikcem ar taddart, imahat yezmer ad d-yawi lehlak yid-s, donc ayaki ixewwef aṭas n yemdanen, akka am di tteswira-yakini i d-tettwalim, di Ssix Umeddur, dakini, rrif n Tizi Wezzu, i xedmen akkagi, ḥebsen-d deg ubrid, donc ttvirifyin, ur neẓri akka ma tikeryas i ikecmen, umbeɛd ttuqamen-asent, donc, amek i s-qqaren, ad tent-ssirden neɣ s ddwawi-nni spécial bac akkenni ur ikeččem ara waṭṭan ar taddart. Donc d wakini d ayen nniḍen. Ad nuɣal ar dakini ɣer temsalt l'ONIEM, ass-akini yeffeɣ-d diɣenni ad ilin wussan ḥercawen di l'ONIEM, imi ad ḥebsen i tikkelt nniḍen aṭas ixeddamen ɣef lxedma tamezwarut, xaṭer ɛla ḥsab yiwen communiqué i d-ssufɣen akka s wudem unṣib, nnan-d belli l'ONIEM, ixeddamen akken ulac transport akkit, yeqwa l'absentéisme, ɣef wayakini, donc, wa ixeddamen wa ad yeffeɣ congé, yesɛa des reliquats de congé, neɣ ad yeffeɣ congé anticipé, neɣ des congés sans solde. Lmuhim, takebbanit ur tleḥḥu ara akken iwata, u akken teẓram tesɛa kra iɣeblan, akken teẓram, ur tettnuz ara aṭas sselɛa, ur tesɛa diɣenni, neɣ mačči d sselɛa ur tettnuz ara, ur sɛan ara ayen les approvisionnements bac ad d-awin la matière première. Donc, voilà, d wakini i d aɣbel-nsen, u sɛan, ɛla ḥsab-nsen, sɛan des difficultés bac ad skecmen la matière première akini di la douane. Voilà, donc, ad nfak s tteswira-yakini, imahat ara d-isseḍsen kra, meɛna diɣenni c'est une mesure, c'est une précaution i xeddmen kra iqehwaǧiyen, ma dɣa d ṣṣeḥ, ur neẓri ara, nufa-tt-id di internet, i d-yeqqaren akkenni bac ad tsuxmeḍ, bac ad tesweḍ lqahwa, ha-t-a amek ara d-livriḍ lqahwa, akka diɣenni ara txellṣeḍ seddaw uridu, mačči sufella le comptoir. Voilà, donc, s wayakini, s tteswira-yakini yesseḍsayen xas nekkni, c'est une précaution diɣenni, lehlak yuɛer, donc, ɣef wayakini i xedmen ayakini, bla ccek, ur neẓra ma d ṣṣeḥ neɣ pusin mebɛid l'humour. Voilà. Donc, akkagi, d wiki d lexbarat i d-heggaɣ akka tameddit-akini bac ad awen-ten-id-awiɣ akkagi srid, ad awen-t-id-nesɛeddi. Donc, ken-id-mlileɣ imahat ma nexdem le direct deg yiḍ-akini. Ad nuɣal ar wayakini avec plus de précision. Ad smektiɣ kan d akini i temdint n Tizi Uzzu, ur qwan ara lɣaci i d-yerzan ass-akini ɣer temdint. Mkul ass nqasen, iḍelli neqsen kra, ass-aki neqsen aṭas. Donc, tiḥuna ɣelqent, u amara ad ffɣen yimdanen deg yexxamen-nsen, axir ad ttɣiman deg uxxam. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ihi di tedwilin nniḍen, yella direct nniḍen, ma yella kra n direct akka urgent, ad t-id-nawi, ma yella kra n lexbar iɛejlen, ad t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.